E cosa che una mamma dice sempre a una figlia Questa casa non è un albergo Io sono mamma, no a schiavatoia Quando ti dico no, è no Finché vive qua, e a fare la cattiva Se stasera ti ritiro, trovi la porta chiusa Porta rispetto a mamma Perché pure quando ti pare cattiva Tu sei la vita soia, è male a chi ti tocca Tu e qualità itine Perciò sti guarda scena, parlano sempre di te Quello che fai fai, non so che loro Quando parlano alle figlie, è inutile cadere a figlia Perché questa famiglia, marito, moglie e figlia Non lo dica per disprezzo Ma su un uomo che è munizzo Perciò non è da retta Si dice una qualcosa Ma falla schiatto figata A sta franghe in mariusa Perciò non lo dico, non lo dico 器ghi